C'est une affaire de Dolce Vita. On est là pour le show. 98. Maman, obligé de descendre de la charrette carrément. Eh oui les gars, réservoir à l'arrière. T'es obligé de descendre à chaque fois. Un peu relou. Hop, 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 bah j'ai pas mis beaucoup dis donc. Tintin? Rien. Oh non, rien. Ouais, salut tout le monde, c'est Brian Limous. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Donc vous avez compris, je suis sur la nouvelle bécane, je suis sur le Husqvarna 701 que je suis allé chercher avec mon petit pote Benji la dernière fois. Bon alors je sais pas si vous allez bien m'entendre avec le vent puisque c'est infernal. Vous voyez dans la GoPro j'ai changé de casque, j'ai un casque cross pour aller avec le thème. J'entends absolument pas ce que je dis, donc j'espère que je parlerai assez fort quand même et que vous n'entendrez pas trop le vent. Je suis avec mon ami Augustin, juste derrière avec la MT-07, là on va rejoindre mon ami Fab avec son 700 Ténéré. On va aller sur une petite balade tranquillou, on va profiter un petit peu des beaux jours. Quel con! Bon là les gars, il y a Tintin qui est parti essayer ma moto. Écoutez. Bon, ça résonne de ouf parce qu'on est dans la forêt. Mais... oh le merdier les gars. Oh, désolé, j'ai failli faire tomber mon casque en me retournant. Il est refait. Alors? Oh la connerie. T'as vu, c'est con hein? Ah mais gros, par contre pour la lever c'est plus compliqué que la NT. C'est vrai? Ouais. Tu l'as levé? Ouais. Ah ouais? Bâtard. Ouais, en deux, là. Ouais, bah je me suis douté, j'ai entendu en fait. On entend bien de loin. Ah bah gros, laisse tomber, c'est un bordel gros. T'es parti, ça faisait au moins 2 km que t'étais parti. Non. On entendait encore gros, ça résonnait de ouf. Ah, Je vais te ouais. montrer la vidéo. Dinguerie, par contre c'est bizarre comparé à la MT, la position de conduite, j'arrive pas à m'y faire. Ouais, c'est bizarre hein. Vraiment pas. C'est bizarre hein. Mais c'est beau. Oui, c'est beau. Bon et du coup voilà, comme vous avez pu voir, hein, on a été rejoint par le PAF avec son 700 Ténéré. Ce bordel. Bon les gars, je suis désolé, je parle pas beaucoup. Je vous laisse un peu kiffer le bruit et puis la route. Et je vous avoue que moi aussi je suis en train de prendre un kiff de ouf là. Donc c'est pour ça que je parle pas beaucoup. Ce sera vraiment une petite vidéo balade là. Ce sera pas présentation ou quoi que ce soit. Elle sera faite prochainement. Ouais.
Y'a que lui pour faire ça. Lui et moi on a réveillé tous un scène. Je l'ai réparé le pneu avant. En même temps gros t'as tapé une de ces fumées quand t'as reposé. Ah bah là gros. Gros j'étais derrière toi, t'as reposé, t'as fait un écran de fumée carrément. Un fumigène carrément. Regarde donc Seigneur si on le nique pas le pneu là. Ouais. Seigneur. Vous voyez ça les petits gars? C'est pas vilain. Ah ouais? Ah ouais, ouais, les Ah ouais, sans déconner? Ah ouais? c'est pareil. Ouah. Ils ont bien chauffé. Putain. Dans toute la montée, mon gars, j'étais sur ton côté, mon pote. Lequel? Ton côté là, là. Côté échappement? Ouais. T'as dû en prendre plein la gueule. Oh, le bordel que tu fais. Bon alors là les petits gars pour le retour, je vais vous faire un petit pure sound. Vous allez pouvoir bien kiffer un peu le son de la bécane et tout ça. Je vous mets la GoPro et puis on va se faire un petit pure sound. Il a dû voir flou avec son scénic derrière. Ah bah gros je pense oui. Je pense. Hein? C'est vrai? Je t'ai pas vu, moi. Bah je me suis dit vas-y une ligne droite, vas-y c'est bon. Eh gros je savais pas que ça tournait au bout. Oh je t'ai pris les freins gros. Eh ouais, on manque pas de manger des fossés, nous. Eh ouais. Bon bah les petits gars, la balade est terminée. Voilà. J'espère que vous avez bien aimé ces petits plans. Là on va dire au revoir au Glaude. Bisous. Salut mon Glaude.
fuck. Ah, je le passe jamais ouvert celui-là, hein. Jamais de la vie, hein. Bon bah du coup j'espère que ce petit 701 vous plaît, que je vous ai un petit peu montré comment ça gouachait. Bon, je suis désolé, j'ai rencontré des gros soucis de GoPro pendant la balade, j'ai dû filmer que la moitié de ce qu'on a fait du coup. Mais bon, au moins vous avez quelques peut-être belles images des petits coins par chez nous. Bon, j'aurais bien voulu vous filmer l'intégralité de la balade. Mais le problème c'est que la GoPro m'a rendu l'âme, la batterie, je sais pas trop ce qu'elle m'a fait. Donc bah, malheureusement vous avez vraiment que la moitié de la balade, c'est con parce qu'en plus c'était vraiment des jolis petits coins. Donc bon tant pis, j'essaierai de faire mieux la prochaine fois encore. Mais voilà, n'oubliez pas, je vais faire une petite vidéo de présentation de la moto quand même. Voilà, là il y a la petite balade qui sort. Ouh, il y a une jolie bite sur le petit feu rouge là. Super. Bon bah les petits loups, on se laisse sur ces images, j'espère que la vidéo vous a plu. N'hésitez pas à liker, à commenter, à partager, à en parler autour de vous, ça fait super plaisir, ça me pousse vraiment à refaire des vidéos. Bon, on se laisse sur ces images, je vous dis à la prochaine, d'ici là portez-vous bien et on se dit à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Allez, ciao ciao les gars.